hkawp ting yang ngu de, dai malai tara agyi ni, dai ni ngai hte rau sham nawng shingjung ai manang ni hte nu wa hpung sha ni yawng hpe, nga Shisha Esther Moon kaw na hkungga jaw nngai law. Ya Shisha shakra na ja chyum ga gaw, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 13, daw kaji 3 kaw na 7 du hkra, nye a arai ni yawng hte hpe ngai kam gaw nna, nye a hkum hpe pyi nat kau na matu ap kau rai timung, tsawra ai myit n rawng yang gaw, hpa akyu nga na n rai. Tsawra ai myit gaw galaw kaba nga ai, sumru shingdi nga ai, tsawra ai myit gaw manam masham n nga ai, grang ai ga n tsun ai, gumrawng gumtawng n rawng ai, n set n sa n galaw ai, tinang a akyu n tam ai, sinpaw lahtet n nga ai, mara n tam nga ai, dingman ai hta n kabu ai sha, dai tengman ai hte rau kabu gara nga ai, yawng yawng hpe hkam na nga ai, yawng yawng hpe kamsham nga ai, yawng yawng hpe myit mada nga ai hte, yawng yawng hpe shakut sharang nga ai. 1 Corinthians chapter 13, verses 3 to 7. If I give all I possess to the poor, and give over my body to hardship that I may boast, but do not have love, I gain nothing. Love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor others, it is not self-seeking, it is not easily angered, it keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. Thank you.